Hello, ripengrang, na·simang sakantiko nangni Chingkalmarak TV-ni rimchaksoamo. So, ripengrang, na·simangna anga da·oba mingsa video ra·bajokmo. Ian an·ching da·alo donggiparangna ong·a mo. Anga da·o na·simangna iako aganatna skangmo. Hai, jerangan da·alha angni video-ko na·simang nigenchim ong·odemo, da·alha gital ong·genchim ong·ode, na·simang subscribe ka·bomo. Indegenba, hai, gitchamrangba na·simang video-ko bon·e stage ka·gija niangbomo. Anga da·o na·simangna aganatgen mo. Inde mingna na·simang ia video-ko share ka·na man·gen mo, share ka·atbo. Uni uno na·simang sakantikon mol·molpaamo. Inde mingna da·o so ripengrang na·simangna anga aganatgen. Maiko aganatna am·enga nongnaba dongamo. So ripengrang na·simang knairangbo, uirangbomo, anga kan·dike video-ko ra·baamo. Inde mingna anga da·o na·simangna joljol so ripengrang na·simangna anga aganatgen ong·mo, knairangbomo. So ripengrang, ian an·ching Dalu area-o donggipa constituency 57 mo. Area-o donggiparang mo. Ian an·chingna dal·gipa cricket match ong·atenga mo. Ian entry free mo. Ian sa ong·atonga nongnaba dongamo. Ian Sir Akhey Sangma. Ian BJP party-ni gita, biaba party ticket-na galpagipa saksa ong·a mo. Ian mingsa an·chingna dakchakani aro kal·anirangko mo ong·atgipa ua nambegipa ong·a. Inde mingna na·simang sakantikon anga aganatna ska. Inde mingna na·simang hai ibarimbo kal·rimbo mo, ian an·chingna free on·miting mo, free on·onga mo, exercise gita ong·a mo, maina kal·na changgiparangko ian basina gita, skina gita mo, an·tangtangni changako, talent-ko man·na gita, skina gita, ian nina nikna gita, an·ching Dalu area-o donggipa sasa changbata, sasa rakbata iarangko nina gita, ma·sina gita, ian Sir Akhey Sangma an·chingna cricket kal·anirangko on·atenga mo. Hai ripengrang, iako an·ching kal·pana aro susapana mo, an·tangtangni changa sapanirangko mo, match-ko. Inde mingna anga na·simang sakantikon mol·molpaamo. So ripengrang, na·simang ibapabo mo. Ian free on·enga entry mo, na·simang sakantikon mol·molna ska, hai ibarimbo mo. Ian Sir Akhey Sangma, an·chingna BJP party-ni gita, ian bian iba·ai an·chingna dakchakaniko on·onga mo, entry free. Hai ibarimbo kal·rimbo mo. Ian bano ong·a nongnaba dongmo, ian Bapuji Club-ni gita ian man·baa mo, ian Salparao ong·a. Mo na·simang iano entry fee ka·na man·gen. Na·simang sakantinan ian second-de 50,000-ko man·gen. Mo ian inde mingna last December-ni 7 tariko ong·gen. Mo ian na·simangna anga iakoba aganatonga mo, ian entry ka·ani last 7 tariko ong·gen mo, December-ni 7 tariko. Na·simang sakantinan anga angni agananiko na·simangna aganatna ska, share ka·na skapa mo. Ia video-ko na·simang sakantian namnikode ia video-ko share ka·atpabo mo. Dalu area-o 57 donggipa area-o na·simang ian 1 lakh-na cricket match kal·na man·gen. Inde mingna na·simang sakantinan anga mesokatongmo. Na·simang ma·sina skode ian anga na·simangna thumbnail-o mesokatongmo. Ia thumbnail-niko nina man·gen. Indege mingna anga da·o na·simangna, indege mingna angni agananiko ripengrang da·alni video-kode donatchina ripengrangmo. Inde am·binchango na·simang gital gital video-rangko nisona man·gen. Inde mingna angni video-ko donatchina ripengrangmo. Bye bye sakantikon.